finn ariv 7 er tanto. Mersi ou pe swiv nou linformasion an kreol. La nou get bann tit ki finn dominn laktialite sa samdi la. Lasante ek sekirite popilasion, li res priorite gouvernman. Bann pwin for konferans de pres anime par minis Gobin ek Hurreeram azordi. Tou prosedir finn respekte par Minister Lasante pou aste konprime Molnupiravir, se seki minis Kailesh Jagutpal finn dir dan parlman yer aswar. Soutien gouvernman a bann planter zoyon, zot pou gagn enn one-off grant 10 000 roupi. Bann planter konserne pou kapav al sers zot kas akot AMB dan 2 semenn. Ek deor, finn ena enn bel explozion dan enn kan bann refizie dan Liban yer. Madam, mamzel, misie, bonswar. Lintere kolektif bizin prime dan konba kont COVID-19 ek lasante ek osi sekirite popilasion res priorite bann lotorite. Se seki minis Maneesh Gobin finn dir azordi dan konferans de pres gouvernman dan Port-Louis. Minis Bobby Hurreeram finn kanta li dir ki gouvernman finn debours 28 milion roupi pou pey bann travayer ki finn afekte par kriz saniter depi aster la 2 an. Toulede minis finn osi denons bann kanpagn dezinformasion lopozision ek osi enn parti lapres. Anou get enn kontrandi Claudette Geoffroy Gadevadou. Malgre kontex difisil, gouvernman pe kontigne soutenir bann plis vilnerab, selon minis Bobby Hurreeram. Li apiy li notaman lor peyman bann saler dan plizier sekter depi 2020 ek lor konpansasion salaryal 400 ek 500 roupi ki pou peye apartir zanvie 2022. Minis Hurreeram dir osi ki pei pe prepar li a sezon gro lapli. 28 miliar roupi finn inzekte depi le debi di pandemi pou pey saler dan tou sekter, ikonpri sekter touristik. Finn egalman investi masivman dan lindistri de la konstriksion. Malgre ki nou pe lager kont enn pandemi, malgre ki nou pe lager kont sa ennmi invizib la, me gouvernman, li osi bizin kapav vey lintere so bann sitwayin e nou sekiriz nou pei an marz de bann gros pli. Laksion gouvernmantal dan lalit kont COVID-19, li lor trwa ax: sante piblik, sekirite ek solidarite, selon minis Maneesh Gobin. Li finn denons par ayer kanpagn dezinformasion ki pe fer par sertin e ki met an avan zot prop lintere personel olie lintere pei. Bizin denons bann dimoun ki pe fer kanpagn de dezinformasion depi lane dernier. Bizin fer popilasion rapel ki kan lasante piblik ti touzour nou priorite, nou ti aste vaksin, ena enn bann dimoun fer demagozi pou pir rezon politik, ti dir nou pe aste vaksin alor ki WHO pa ankor donn approval. Kan pli tar WHO finn donn approval, bann la finn dir ou consent form napa bon. Nou, nou bizin pran bann aksion tre, pou dir an angle, very bold, me selman li touzour, e li pou touzour dan lintere de lasante piblik. Lor plan politik, Maneesh Gobin denons seki li apel bann piromann ek li pe anons ankor plis aderan a gouvernman. Mo rapel, mo ti dir pou ena, finn ena, e mo ti osi dir pou ena adezion plin o gouvernman, e finn ena, e pou ena ankor. Parski seki karakteriz travay ki nou pe fer, e mo dir sa avek enn kontantman, se nou travay dan lintere pei, dan ladisiplinn. Dan ladisiplinn, parski noumem kone ki difikilte nou pei pe pase. Se ne pa le moman pou al fer lapolitik politikay, lintere personel, lintere di peti group e de groupiskil, nou napa ladan. Alor, politikman, pou ena ankor devlopman. E mo dir sa o vi de bann kerel intern mem ki ena, pa kerel sa. Nou fini depas kerel la, vinn lager intern dan sertin bann parti, e ou pou trouv lavenir ki pou amene. An sa peryod de fin dane la, le de intervenan pe apel laresponsabilite lapopilasion pou respekte ankor plis bann zes baryer ek zot pe dekonsey osi fortman lotomedikasion. Ou finn tann li, gouvernman finn debours 28 miliar roupi pou pey saler bann travayer ki finn afekte par Covid-19. Dan Lasanble Nasional yer swar, Minis Lasante Kailesh Jagutpal finn fer enn urgent statement in the public interest, enn deklarasion akot li finn explik inpe plis lor lexersis pou aste bann konprime Molnupiravir. Li finn dir ki so minister finn swiv tou bann prosedir. Sarah Ono finn swiv sa trans parlman la. Molnupiravir ti bizin komande an extrem irzans kont teni de lasitiasion dan bann lopital. Minister Lasante pa ti kapav atann avan resevwar sa medikaman la, selon Minis Kailesh Jagutpal dan so deklarasion yer swar a Lasanble Nasional. Li'nn azoute ki Minister Lasante inn swiv tou bann prosedir dan kad sa lexersis dasa de medikaman la. I wish to make an urgent statement in the public interest in regard to the tendering exercise for the procurement of Molnupiravir in order to dissipate any misunderstanding by the members of the public at large. It is a regulatory authority in India which authorizes the export of the drug, and this is why CPN Distributors Limited can deliver 1 million doses as opposed to 1.2 million requested by Dr. R. As opposed to 1. Minis Jagutpal ti pe donn plis presizion dan so statement apre PNQ lider lopozision ki ti port lor lasa bann medikaman Molnupiravir ki servi kont Covid-19. Dan Lasanble Nasional, touzour pandan statement, Minis Kailesh Jagutpal finn ena bann esanz ase sofe ant Speaker ek depite lopozision Shakeel Mohamed. Kan bann travay finn repran, Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo finn prezant enn mosion pou sispann Shakeel Mohamed pou kat prosenn seans parlmanter. Nou retrouv Sarah Ono. 24th November. Pandan deklarasion Minis Lasante, Speaker Lasanble Nasional, Sooroojdev Phokeer, inn intervenir pou rapel alord bann manm lopozision. Inn ena bann viv esanz ant Speaker ek depite Shakeel Mohamed. Please withdraw from the chamber. You were waiting for that. You were waiting for that. You were waiting for that. And I stand there and I name you if you continue. I name you if you continue. You were waiting for this. Create disorder. You are protecting him. You are a goalkeeper and a very bad one. I am naming you. You should be ashamed of yourself. Honourable members, order. You have seen the opposition provoking. And since this morning, I'm talking to the House, to the whole chamber and the population at large. This cannot continue. The opposition has to take its responsibility in the House. A la repriz de bann travo parlmanter, Steve Obeegadoo inn prezant enn mosion pou la suspansion de Shakeel Mohamed pou le kat prosenn seans parlmanter si li pa prezant so bann exkiz opre de Lasam. In view of your decision to name the Honourable First Member for Port Louis Maritime and Port Louis East, Mr Shakeel Mohamed, I beg to move that the Honourable First Member for Port Louis Maritime and Port Louis East, Mr Shakeel Mohamed, be suspended from the service of the Assembly for today's sitting and the next four sittings, unless apologies are tendered to the House. Motion seconded. The question is that Honourable First Member for Port Louis Maritime and Port Louis East, Mr Shakeel Mohamed, be suspended from the service of the Assembly for today's sitting and the next four sittings, unless apologies are tendered to the House. Those in favour say aye. Those against, no. The ayes have it. Mo ti pe dir ou li dan tit, bann planter zoyon ki anrezistre akot Farey pou gagn enn sibsid 10 000 roupi par arpan. Se Minister Lagro-Indistri ek Sekirite Alimanter ki pou donn sa led la akoz pri fertilizan finn monte, me osi parski klima pa tro korek. Se Agricultural Marketing Board ki pou pey sa one-off grant la. Jenny Alapa ape donn nou plis bann detay. Dan sa karo la, dan Lasomier, de planter kiltiv zonion lor 2 arpan later. Zot dan sa metie la depi bien lontan. Selman sa lane la, zot plantasion finn afekte. Kote klimatik mem, manier, me plantasion inn afekte boukou. Zwayon la, koumansman zwayon ti vinn bien zoli. Bien, bien zoli, lor 1 mwa, inn vinn zoli, lor 2 mwa, inn vinn zoli. Kouma inn ariv lor trwaziem mwa, ena enn maladi inn vini, maladi blan, inn atak nou partou. Zwayon inn retresi. Enn zardin ki fer 5 tonn, inn fer 1 tonn edmi. Pou vinn an ed sa bann planter la, Minister Lagro-Indistri ek Sekirite Alimanter finn debours 2,5 milion de roupi pou 250 arpan zonion ki finn kiltive par bann planter. 10 000 roupi par arpan pou aloue a 250 planter. Lasezon zonion finn afekte relativman avek de fakter prinsipal, linstabilite klimatik e osi le kou de prodiksion, setadir le bann intran ki finn ogmante avek set kriz saniter. Bann ofisie de FAREI finn fer enn evaliasion, enn assessment, vi konbien plantasion ki finn afekte, e swit a sa, pou vinn fer set alokasion ki pe done o nivo plantasion. Le one-off grant, li pou baze lor lasiperfisi ki planter la inn plante. Si enn planter inn plant 2 arpan, li pou gagn 20 000 roupi, e si enn planter plant demi arpan, li pou gagn 5 000 roupi. FAREI pe koumans travay lor so lalis benefisier sa semenn la. Bann planter pou kapav benefisie de sa sibvansion la depi l'AMB dan 2 semenn. Ek kabine finn osi pran not yer ki sibsid siplemanter 62 roupi par sak pake lafarinn ki ti akorde exsepsionelman an fevriye 2021 a bann boulanzri ki aste lafarinn direk avek State Trading Corporation finn prolonz sa ziska le 30 zin 2022. Anou koz aster la enn nouvel ki pou soulaz enn kantite sofer taxi. Taxi Operators Welfare Fund, li aster la enn realite. Minis Alan Ganoo dir ki li bien inportan rekonet kontribision bann taxi, pa zis dan devlopman pei, me osi kouma enn mwayin transpor bien inportan. Mo propoz ou enn reportaz signe Manisha Djouti. Sachin Mitoo, li sofer taxi, nou'nn zwenn sa manb Federation of Hotel Taxi Association, afekte dan lotel Maritim Crystal Beach dan Fond du Sac. So obzektif se ankouraz so bann koleg pou vinn manb Taxi Operators Welfare Fund. Lavi sofer taxi li pa fasil kouma dimoun kapav panse. Lematin to, nou sorti avek enn lespwar ki nou pou gagn enn travay, me dan lazourne, avek tou bann etap ki nou traverse, parfwa nou retourn lamezon san okenn larzan. E zordi, nou finn gagn sa Taxi Operator Welfare Fund la. Mo pe trouv sa avek tou bann benefis ki ena, e li avantaze a lafami sofer taxi e a lafami, ke se swa le taximan e lafami, setadir so bann zanfan. Sesion informasion lor sa fon ki'nn fek kree pe pourswiv. Avek sa fon la, Erol Léon, li pou elizib a enn loan. Mo trouv li korek, ena labank, kan li ena rod loan, li bien, bien difisil, li pe rod met nou later garanti, swa nou loto, swa nou bann meb andan, partou. Me si gouvernman pe lans sa biznes la, mo trouv li mari korek. Taxi Operators Welfare Fund, enn mwayin pou soutenir ek ed bann operater taxi. Aster la, se bann sofer taxi pe gagn, kouma dir, enn fami, The Welfare Fund pou okip bann sofer taxi ek zot fami osi. Alor, kouma lalwa prevwar, se pa enn asosiasion, se enn welfare fund. Enn som 800 000 roupi inn inzekte dan sa fon la par gouvernman dan kad bidze 2020-2021. Ena boukou lavantaz pou bann sofer taxi ki zot rant dan sa fon la, e lalwa, de tout fason, dir ki zot bizin vinn manb dan sa fon la. Bann operater taxi pou kapav inskrir zot dan sa fon la apartir zanvie 2022 ziska mars dan biro Minister Transpor Interyer dan Port Louis. Nou ansene avek ankor enn desizion ki finn avalize par kabine, biento pou reglemant bann SIM card ki donn a bann etranze ki vinn Moris pou promilge Information and Communication Technologies Registration of SIM Regulations 2021. Prezidan ICTA finn dir ki sa fer swit a enn rekomandasion komision danket lor trafik ladrog depi 2018. Valérie Kali. An 2018, rapor Lam Shang Leen dir ki ena sirkilasion bann kart prepeye dan prizon. Li dir ki sertin bann deteni ki inn finn arete dan bann kes trafik ladrog ti kapav touzour kominike avek deor e mem avek letranze. Dapre prezidan ICTA, bann SIM card ki apartenir a bann touris ti an sirkilasion dan prizon. Le rapport Commission de la drogue, il avait mentionné un cas. Ils avaient dit qu'il y avait quelqu'un qui travaille dans le tour opérateur qui avait 200 cartes SIM et qui pouvait pas expliquer comment c'était avec lui. En fait, ce qu'on a compris, c'est que les touristes, quand ils partent, lui, ramassait les cartes SIM. Il y en a qui ont été retrouvés parmi les prisonniers qui sont dans les prisons et aussi mentionnés dans le rapport Lam Shang Leen comme des cartes SIM qui ont été retrouvées. Et donc, c'était important, impérieux, de mettre un contrôle sur les cartes SIM. fas a sa sitiasion la ek a la demann de l'ADSU, l'ICTA propoz enn nouvo reglemantasion ki pou pran efe an zanvie 2022. Bann operater ena 3 mwa pou met an plas enn baz de done. A konte 1 zanvie, tou kart a pis ki aste par enn etranze avek enn operater morisien pou dezaktive apre 3 mwa. Si enn touris li vinn Moris, li pou bizin donn so bann dokimantasion avan li gard enn kart SIM. E si li pe anvi res Moris plis lontan ki 3 mwa, li pou bizin real ver loperater ki li'nn swazir. Donk, ena trwa loperater dan Moris, li pou bizin dir, vwala, li pou res ankor e kontign aktiv so kart. E kan li ale, normalman, li bizin fer kone li pe ale pou fer dezaktiv so kart. Me si li pa fer dezaktiv so kart osi, obout 3 mwa, otomatikman, li pou dezaktive. Donk, li pou enn prosedir ase soup, me kontrole. L'ICTA dir ki pou bann itilizater morisien, ena deza bann paramet ki existe. Platform de Lespwar finn zwenn lapres azordi dan Caudan. Bann diferan intervenan finn komant bann nouvel ki finn mark laktialite sa semenn la. Xavier Luc Duval finn koz lor plizier size ki dan laktialite lokal, antrot asa bann konprime Molnupiravir ek exersis sekansaz ki finn montre prezans varian Omicron dan Moris. Oparavan, swa o debi de sa konferans de pres, Xavier Luc Duval finn exprim so soutien a Roshi Bhadain ek so sinpati a bann pros ki finn atriste par enn dram familial. Paul Bérenger ek Nando Bodha ti osi pran laparol. Fas a Covid-19, toulede swete ki pran bann nouvo lapros dan domenn ledikasion ek tourism. Pandan enn resan deplasman dan Lerop, Kardinal Maurice Piat ti invite pou lemision Église du Monde lor senn KTO. Finn pas sa lemision, televizion katolik fransez la, ki prezante par Stéphanie Dupaquier pou premie fwa le 9 desam 2021. Levek Port-Louis finn koz lor bann tem kouma linpak Covid-19 lor popilasion, sitiasion bann zenn ek osi solidarite bann Morisien. Cynthia Moutou. Magazinn Église du Monde, li interes li a lavi e a bann anze enn pei e li al a la rankont bann kominote kretienn. Emision la prezante par Stéphanie Dupasquier e li difize sak zedi lor senn KTO. Edision 9 desam dernie ti konsakre a Lil Moris, avek kouma invite evek de Port-Louis, Kardinal Maurice Piat. L'île Maurice, ou nation arc-en-ciel, est connue pour sa coexistence pacifique entre les grandes religions. Mais depuis mars 2020, eh bien, elle subit, comme le reste de la planète, les effets de la pandémie. On va en parler. Éminence, bonjour, comme on dit en créole. Lor plato, Kardinal Maurice Piat finn koz lor plizier tem, linpak pandemi lor popilasion lokal, bann zenn e osi solidarite bann Morisien. C'est ça qui devrait être notre ambition, un haut niveau de solidarité. Il faut le dire que le gouvernement a joué cette solidarité en permettant des aides au salaire, que les emplois ne soient pas perdus, et cetera. Il y a aussi une solidarité plus ras de terre qui doit se vivre. Kardinal inn osi revinn lor vizit Pap François dan Moris, le 9 septam 2019. Ce voyage a été, comme il disait lui-même, comme une caresse affectueuse sur une petite église perdue dans l'océan. Et il a voulu passer une journée là comme un grand-père qui vient voir ses petits-enfants. Et nous avons tous été très touchés. Kardinal Maurice Piat finn osi koz lor proze lekol teknik Saint Gabriel e lor bann 11 seminaris morisien ki an formasion an Frans ek dan Rom. Andeor nou bann frontier, finn ena enn bel explozion dan enn kan bann refizie palestinien dan Liban yer. Finn ariv sa dan enn depo zarm, me enn responsab palestinien finn dir ki napa ti ena okenn zarm laba. Li dir ki ti ena okontrer bann boutey gaz ek loksizenn. Pankor kone exakt komie dimoun finn blese. Bizin kone ki ena plis ki 175 000 refizie dan sa pei la. Nou get aster la ki letan pou fer aswar ek dime. Sitiasion zeneral, enn divan leze a modere pe soufle lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, letan pou bon aswar, kapav ena enn de ti lapli apre lor bann oter. Lamer pou move, andeor brizan avek bann laoul 1 met 50 depi sidwes. Mare ot, 20 er 36 ek dime 9 er 52. Mare bas, dime 2 er 37 ek 16 er 31. Soley pou leve dime gramatin 5 er 23 ek li pou al dormi 18 er 44 tanto. Madam, misie, otan pou nou zournal an kreol. Mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi a antie lekip teknik. Pas enn bon wikenn avek MBC ek sirtou kontign port ou bien.